Scripture reading sethu sikuMattheyu 27 verse 32 kuyotsho 35. Scripture reading sethu chapter 27 verse 32 to 35. Kundela ngohlobo. Athe ekuphumeni afumana umuntu waseKirene ogama linguSimoni. Anyanzela lowo ukuba awuthwale umnqamlezo wakhe. Athi akufika ndaweni kuthiwa yiGolgotha, okukuthi indawo yokhakhanya. Amnika idinika ephidikezwe ngenyongo ukuba asele, wathi akuliva akavuma ukuyisela. Sathi ngexesha sithole inhloko ngokuthandaza. Bawethu semazulwini Thixo ngexesha lakho sonke. Sicela wena Nkosi nakubandla lakho nathi sibe phambi kwabandla lakho. Sizale sibe Thixo wethu ngomoya wakho ongcwele. Thixo wethu apha evekini somile sizenzile izinto ezingafanelanga kumuntu sonke. Kodwa ngeli xesha uthandile Nkosi uba sizoma phambi kwabantwana bakho. Susa konke konke okungcolileyo esikwenzileyo ngemini. Ibandla lakho Nkosi xa lizawuma phambi kwakho usinika amandla, usinika amazwi omthetho. Athethi thina Nkosi, uthethe wena kumuntu sonke. Umuntu olapha aphume Nkosi yam ilizwi lakho elihle. Siyabonga Thixo ngosizo egameni likaYesu Kristu. Amen. Yabusa ibandla bakhona egameni likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Itheme yethu yanamhlanje ithi hand delivering the love of Christ. Hand delivering the love of Christ. Silapha likhulunyisile ibandla ngenxa yothando uThixo owasinika lona ngonyana wakhe uYesu. Sawuphinda sithabathe kwa-Ezawu laa vesi besifunda escripture laMattheyu 27 verse 32 kuyotsho ku-35. Mattheyu 27 verse 32 to 35. Sawucela ofumene asifunde. Mattheyu 27 Verse 32 to 35. Athe ekuphumeni afumana umuntu waseKirene ogama linguSimoni. Anyanzela lowo ukuba awuthwale umnqamlezo wakhe. Athi akufika ndaweni kuthiwa yiGolgotha, okukuthi yindawo yokhakhanya. Amnika idinika ephidikezwe ngenyongo ukuba asele, wathi akuliva akavuma ukuyisela. Athi ke akulethelela emnqamlezweni, abelana ngeengubo zakhe esenza amaqashiso, ukuze kuzaliseke okwathethwa ngumprofeti esithi, babelana ngeengubo zam benza amaqashiso ngesambatho sam. U-37 35. okay, osapho. Okay, ngesidlule ke manje levesi. NgoMattheyu 27 verse 38 no verse 32 uyotsho 35. Silapha ke bandla ngenxa yothando esalunikwayo eKhalvari. Le vesi kulapho uYesu wayesiwa ekhothi kuPilato. uYesu wayesiwa ekhothi kuPilato, apho kwakumnikezelwe umyalelo ukuba uYesu makabethelelwe emnqamlezweni. Ithi iBhayibhile uYesu wayelandelwa sisihlwele sabantu ukuya kwomnqamlezo. uYesu wayethwele lo mnqamlezo wamsinda lo mnqamlezo. Lo mnqamlezo yalizimba wayesinda uYesu imithwalo yethu yesono. Ethwele umnqamlezo uYesu ebheka esiwa intaba ekuthiwa yiGolgotha.
kwakubuhlungu, kwakungemandanga kuYesu ngoba wayesindwa imithwalo yethu. Wayengafanelekanga ukuba yena afe, wayefanele thina kufe thina, kodwa ngenxa yothando uYesu wanikezela kuthi. Hence sinale topic lithi hand delivering the love of Christ. Hand delivering the life of Christ. Silapho namhlanje ngenxa ye-delivery eyenziwa uYesu uthi intaba yaseGolgotha. uYesu ke bandla wabethelelwa enqamezweni, wanikezela uthando apha kuthi. Namhlanje asibizwa ukuba singabantwana bakaYesu kungenxa yegazi elaphalala eKalvari. Sizeliswe ezitulo, siphuma kwiindawo ezidifferent. Itshinto uyayazi imeko aphuma kuyo, kodwa uYesu wasitsala isandla sakhe wazosibeka kwindawo ngenxa yesandla sakhe esinothando. Yiyo ke nathi namhlanje abantu besikolo sesabathi iBhayibhile ithi masihambe nathi sonikezela ezi zandla kubantu abangaphandle, nathi sotsala abantwana bakaThixo ngezandla ezinothando esazifumana kuYesu. uYesu wabethelwa eKalvari, amanxeba akhe angena esandleni aphalala igazi. Namhlanje silapha ngenxa ye-blood of Jesus. Uthi ukhole kwivesi unathi uMateyu 14 verse 28 uyotsho 31 asizofunda. uYesu nalapha ubonakalisile uthando uPetros. Abafundi bakaYesu bahamba ngenqanawa phezu kolwandle. uPetros ubona uYesu ehamba phezu kwamanzi. uPetros adawuthe ukuba nguYesu lo uhamba phezu kwamanzi. Lithi umbuzo kaPetros kuYesu, ukuba nguwe lo Yesu itsho ndize. Iyadawutha uPetros, akaqiniseka ukuba nguYesu. Uthi Nkosi, ukuba nguwe itsho ndize. uYesu wathi makeze, wahlinga uPetros enqanaweni, wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Ngenxa yedawuthi uPetros wayenayo kwabefore uba ahlike emnqamlezweni, ahlike emkhumbini. Kwavuthuza umoya apha enqanaweni. Uthe xa uvuthuza lo moya enqanaweni apha kule nqana, uPetros woyika ngoku uPetros. Uthi ke ngoku amazwi akhe athe xa uYesu embona uPetros ngoku uyoyika, uthi uYesu iza. uPetros weza wavuthuza lo moya. Xa uvuthuza umoya uPetros uyoyika, uyakhala, uthi Nkosi ndisindise. Uthi uYesu iza, wena mntu unomkholo omncinane. Nathi bantu beSabatha, njengoba esi sandla satsalwa nguYesu kwindawo esiphuma kuso, sithi xa sesiphakathi kule nqanawa sihlelwe zizinto, iinkqwithelo zize kuthi macala nangaphambili nasebheki, uSathana asivunguze, nathi siyakwazi ufikelwa ludawuthi, sidawuthe ukuba sisalandela noYesu wasitsala ngesandla sakhe. Sisalandela noYesu. That's why ke ngoku namhlanje ngesikolo saBapha kuzisa into yokuba noba izinto ebomini ziyasehlela, funeke sazi uba silapha namhlanje ngenxa yesandla sikaYesu esaphalalayo eKalvari. Singafani noPetros. uPetros woyika, wafuna uqonda Nkosi ngaba itsho uba mandize ifungue. Malungu esikolo sesaBapha nathi sizonikhuthaza namhlanje ukuba basebanintsi abantu ehlabathini abasadinga uthando olu thina sifumane sinikwe nguYesu. Abantu namhlanje bayafa, bayonzakala, baneentswelo ezahlukeneyo. Ingaba thina uthando siyalenza nakwi-community? Ingaba uthando kaYesu siphumele siyalenza nakwi-community? Asiphathi zibhayibhile qha size enkonzweni
ingaba xa ummelwane wakho esafarisha loo nto asafarisha ngayo, ingaba uthando lukaYesu siyalubonakalisa na? Kugcwele ihome, kukho abantu abadala kwihome abadinga uvaswa, abadinga utyiswa. Ingaba sikhe siziphiwena i-chance njengoba thina simane ukuya kwihome sizise izinto, sizise iseva, sizise intoni. Ingaba thina sikhe siyibeke idate yoba ngenye imini siyafuna nathi khe sobamba imizimba yoomakhulu sibavase ngezi zandla sazifumanayo uthando lukaYesu. Kukho abantu abadingayo, ummelwane uyadinga, akanamntu uhleli yedwa endlini, akanamntu omvasa, akanamntu omtyisa. Ingaba siyagqitha thina kweli khaya singabonisi uthando lukaYesu, ngoba thina uthando lukaYesu asizobonakalisa eKhalvari. Uthando lukaYesu thina ngesandla sakhe funeka silubonisa ebantwini. Ngaloo mazwi ke bandla masonele, ndicela umntana ugqabisayo andifundele esi statement sika-Ellen White kupage 11, Steps of Christ. Uthi none but the Son of God will accomplish our redemption. Akukho namnye ingenguye unyana kaThixo oza kulifezekisa icebo lokusindiswa okanye lokukhululwa kwethu. He who was in the bosom of the Father could declare it. Yena lowo wayesesifubeni sikayise, yena nguye oza kuba. Only he who knew the height and depth of the love of God could make it manifest. Bonke abakwaziyo ukubanzi nokuphakama kothando lukaThixo kwakumenza adlaliseke. Sathi ngeli xesha ke bandla siphakamise isicelo sethu sokugqibela. Chorus. Maranatha Masala. Nkosi yethu yeza. Kumnandi bapha. It's nice to be here. Ndinijongile kuba kumnandi nyani ukuba lapha. Okanye nitsho nje ukuba sizafunda uMateyu chapter 22 verse 37 to 39. Ithi i-theme yethu namhlanje, hence delivering the love of Christ under i-department kaDorcas. Under i-department kaDorcas. Ifunda ke ngeli hlobo esiXhoseni. Wathi ke uYesu kuye, uze uyithande inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela, nangomphefumulo wakho uphela, nangengqondo yakho iphela. Nguwo lowo wokuqala nomkhulu umthetho. Owesibili ufana naye, uze umthande ummelwane wakho ngoko uzithanda ngakho. Inkosi masilokhu nabezwayo efefethu. Amen. Thina ke njengamaSabatha asinayo iproblem ngothando uThixo ngenhliziyo zethu ziphela nangengqondo zethu ziphela according to this. Kodwa ke apha siyafumanisa into yokubana ukuze siwufumane ubukumkani bukaThixo kufuneka ezi zinto sizenze ezimbili ngokulinganayo. Sizenze ngombulu, sithande ummelwane njengoba nathi sizithanda.
delivering the love of Christ. Thina mosisiyenzi, we are comfortable because siyazi uba uThixo usithande sisengaboni, wasenzela inceba, wahamba nathi, wasinyamezela, akasincami nangenye imini. So ke njengoba singancanyanga ngoYesu, usithume uYesu into yoba abana thina sihambe le oluthando asibonisa lona imihla ngemihla, silaziyo, sihambe ke ngoku sihambe siyokwenza le nto uThixo ayenza kuthi, siyoyenza kwabantu bapha ngaphandle, sibabonise uba uThixo uyakhathala, uThixo uyabathanda, uThixo wabafela. That is why uYesu xa efundisa abafundi bakhe ebafundisa ukuthandaza athi yithani bawo wethu semazulwini. Amen. Ngoba uThixo ngubawo wethu sonke, usifele sonke. Nalo lonke xa sithandaza sithi uYesu wethu, uYesu wethu sonke. AyingoYesu wam, ayingoYesu wakho. Nguye nalo uhamba phaya esitratweni ungayaziyo le nto uyaziyo, unguThixo wakhe, unguYesu wakhe. So yiloo nto ke ngoku ukulanda kwesibini isithi kufuneka sithande ummelwane njengoko nathi sisithanda. Xa sijonga phaa ku-Acts chapter 9 verse 36 to 41, we are not going to read it. Phayana kubaliswa ngomama uDokasi. Umama uDokasi ke wayenezandla zona ezazisebenza zidilivarisa uthando lukaYesu. Mhlawumbi yena at that time wayengakayenzanga ayirealize, ngoku wayethunga naminqwazi, ethungela abantwana abagodolayo, athunge enitha izikhafu, enithela abantu abagodolayo, esenza ilokhwe, enika abantu abanentswelo. Zange understand into wayenza, kodwa wayesenza exactly umsebenzi wonke thina apha njengoselapha nje siwuthunyiweyo. Befana sonke apha sinomthungo esiwenzayo, each and every quarter siyawusubmitha phaa kwikomiti kaDokasi. Siyathunga ilokhwe, if abana asikwazi ukuyenza loo nto, befanele uba sikhupha i-50 rand, sithi le 50 rand ke yelaa mnqwazi befanele uba ndiyithungile. Siphinde kwenye inyanga siphinde sithi mama le 50 rand yela usesasikhafu bekufanele ukuba ndisenzile, andasenza mna ndiyaphangela ndibhizi ngemsebenzini. Kodwa ke ayithethi loo nto uba andinguyanga uDokasi. Otherwise there is a lot that is at stake for all of us. Ukuba abana thina asiyenzi loo nto. Siyabona phaa uDokasi yena into ayeyenza yamnika ubomi besibini. Siyakhumbula uDokasi into babana waye wasweleka kwela bana. Emveni kweswelekile kwakhala abahlolokazi, kwakhala inkedama. Abantu kulaa community oyihlala kuyo babengonwabanga. Kwanyanzeleka into yoba bana kubizwe abaprofeti ooPeter, abalandeli bakaYesu. Wavuswa uDokasi. Siyabona uba le msebenzi siwunikiweyo, there is a lot that is at stake. It means thina uba siwenze umsebenzi asizufumana uba besibini. Akho mntu uzawukhala thina xa siswelekile, akho mntu uzawukhala le nkonzo xa itshile. Kanti befanele uba apha kule community thina xa sidibana apha siba ne-breakfast prayer singomama, abantu bale community babhenefithe nabo bafumane i-breakfast, sihambise i-food parcel. Because thina apha thina singomama bakaDokasi kwa singomama bale nkonzo yaseSabatha siye sadibana. Siyazi bayazi uba xa sidibene apha bakhona into bazayifumana kuthi. Ukwenzela uba thina xa siswelekile okanye thina xa senzekelwe into embi, yonke le ndawo ikhala. Ukwenzela uba ikhalela ntoni? Ikhalela uba iyayazi uba izandla zethu zisebenzela bona. Iba bana le nkonzo yatsha, bona bazawubuza ngezinto thina esibenzela bona. Esizithunywe nguYesu asizenzi kuba thina sithanda, sizabe sisenza le nto uYesu asithume yona. Exactly. Ndicela ke sifunde kwakhona sizobona uba manyani serious, there is a lot for us as believers that is at stake. Sizafunda phaa kuMateyu chapter 25 verse 35 to 40. Ndicela ufune iBhayibhile yesiXhosa andifundele.
Okay, sendifumene. Ithi kuba ndalamba nandipha ukudla, ndanxanywa nandiseza, ndathi ngowasemzini nandingenisa endlini, ndandize nandavesa, ndandisifa nandivelela, ndandisentolongweni nezakubo. Ithetha ukuthi kuthiwa ke apha kule ndawo uyafunda phaa phezulu kule test kulapho uyesu ahlula khona igusha phakathi kwebhola. Asiyiboni ke phaa indawo ethi washumayela abantu abayi-100 baguquka, wathandaza abantu baphila. Kodwa uyesu xa ebangenisa amalungisa ukumenshina into yoba ndingenise ebukumkani bam, into yoba nina nakhathalela aba bona bancinanana, aba bangajongelwa ntweni, aba bangakhathalelwanga yi-society, amahlwempu, iinkedama, abahlolokazi, abantu abangenanto. Kuthiwa ke apha yeyona nto esiyibizelweyo, yeyona nto izawusinceda uba sibe nakho ukungena ebukumkanini kwababo. Bendikhe ndafunda ke kwincwadi ethi Christian Service, asiziyitoli kasayifunda ngehlobo incinci, ibhalwa ngu-Ellen G. White, kwisihloko chapter 5 verse page 59. Ithi isihloko sayo, the church a training center, the church a training center. It's the people have had too much sermonizing, but have they been taught how to labor for those for whom Christ died? Has a line of labor been devised and placed before them in such a way that each has seen the necessity of taking part in the work? It is by education and practice that persons are to be qualified to meet any emergency which may arise, and wise planning is needed to place each one in his proper sphere that he may obtain an experience that will fit him to labor responsibility. Kasi lapha ke konzeni nandla ngocinga uba sise-workshopini. We are here for the training. Yeveki into mabana siza kumseva njani uThixo kule veki zayo. Starting from Sunday, Monday, Tuesday. Apha sokufumana workshops sikhunjuzwe uba umsebenzi wethu kwi-community yintoni, umsebenzi wethu kwabanye abantu yintoni. So le ndawo ndigqibefunda iya-emphasize into yoba ngenena ngenyaniso wonke umuntu apha onezandla, wonke umuntu apha oneenyawo, izandla zethu zifane uba zisebenzela abantu uyesu abafelayo. We are doing exactly umsebenzi kaDorcas. If asithundi thina, masikhuphe imali ngekota kuhanjwe kunikwa abantu i-food basket. Siphinde sikhuphe enye ikota imali kunikwa abantu izinto zokuthambisa njalo njalo. So that siyazi into yoba umbono wento esiyizele apha ungafiphani. Inkosi ke mayisiphelele kusenzele incane ukuze umsebenzi wayo uhambe phambili. Enkosi. Amen. Yasikulela isiteki sethu sesibini singatyanga xesha. Sawucela nje la 69 eyokuqala. Sui, Mosi, yeah.
bawethu simazulu Nkosi yethu namandla. Sondela phambi kwethrone yakho Baba Nkosi yethu olungileyo. Sibulela Nkosi Nceba, sibulela Nkosi uthando lwakho lungako senzele lona. Wasigcina wasilondoloza wasithatha kusemakhaya wethu. Ingekuba Nkosi ukhona into engcono nebhetere Nkosi esiyenzileyo phambi kobuso bakho. To deserve such mercy Nkosi yethu kanti usigcinele Nkosi ngoba masambe sithi Nkosi Nceba engaka siyoyenza Nkosi kwabanye abantu ukuze wena Nkosi elungileyo ubone ubukhulu nobungakamsha bakho. Ubone Nkosi uba uThixo nenceba, uThixo nothando Nkosi yethu elungileyo, uThixo okhathalayo. Uyababona Nkosi abantu bakho xa belambile Nkosi yethu elungileyo. Uyababona Nkosi yethu namandla xa bengenazo Nkosi into zokunxiba Nkosi yethu elungileyo. Sincede uvuselele umoya wakho Nkosi oyingcwele phakathi kwethu ukuze Nkosi siwenze lo msebenzi, ukuze Nkosi yethu namandla igama lakho lizukiswe njengoba utshilo Nkosi elizwini lakho. Wathi Nkosi bayibona Nkosi imisebenzi emihle bawuzukise uThixo semazulwini Nkosi yethu elungileyo. Senze inxiba Nkosi yethu namandla usifihle Nkosi yethu elungileyo singabonakali ze kubonakale wena imihla yonke uphila ngaphakathi kwethu. Siyabulela Nkosi ngeli thuba usinike lona siphilile ukuze nale mini siwazi Nkosi lamazwi. Sincede Nkosi usinike amandla okwenza ngegama likaYesu. Amen.